Чӑваш наци конгресӗн иккӗмӗш президенчӗ пулнӑ Геннадий Архипов ҫуралнӑранпа 67 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Етӗрне тӑрӑхӗнчи Анат Явӑшра Геннадий Николаевич ҫуралса ӳснӗ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Геннадий Николаевич пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа кӑҫал сакӑр ҫул ҫитрӗ. Ун ячӗпе асӑну хӑми уҫма пухӑннисем малтанах Анат Явӑш ҫӑвине кӗрсе тухрӗҫ. Сумлӑ ентешӗн вилтӑприйӗ ҫине чечексем хучӗҫ. Ял-йыш вара хӑнасене кӗтсе Архиповсен килӗ умӗнче кӗпӗрленчӗ. Каҫсерен кантӑкран ҫутӑ курӑнакан ҫуртсем сахалланса пынӑ тапхӑрта ялшӑн кашни кил-хуҫалӑх пысӑк шутра. Геннадий Архипов ҫуралса ӳснӗ пӳртре те ҫутӑ сӳнмен-ха. Кунта халӗ унӑн тӑванӗ пурӑнать. Малашне ҫак ҫуртӑн хисепӗ тата та ӳсӗ. Ун ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарасси Конгресс ҫумӗнчи ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗн шухӑшӗ пулнӑ. Ӑна кӗске вӑхӑтрах ял-йышпа пӗрле укҫа пухса хатӗрленӗ. Геннадий Архипов ӗҫӗсем чӑннипех те пысӑк хисепе тивӗҫ. Мӗн ачаран вӑл общество ӗҫӗнче хастар пулнӑ. Хучаш эпир шкула ҫӳресе виҫ, виҫ ҫухрӑм шкула йышӗнче ҫитсе эпир тухса каятпӑр та шкула. Саккӑрпа юрӑпа ҫитетпӗр. Каялла килетпӗр. Каллех сӑвӑ вӗренсе килетпӗр каялла халь килместпӗр. Виҫ ҫул ҫинче халь вылятпӑр, сӑвӑ вӗренетпӗр. Ҫавӑн пек вунӑ класс пӗтертӗмӗр. Вунӑ класс пӗтерсе халь паян пурте каларӗҫ ӗнтӗ ӑна. Организатор, тӗллевлӗ ҫын пулнӑ тесе. Ун чухне ун тӗллевӗ пулнӑ. Вун класс пӗтертӗмӗр те. Вӑл верандӑра вӗренсе ҫухаҫҫӗ. Вӗренме кӗрессишӗн, университета вӗренме кӗрессишӗн. Ҫапла вӑл шкул пӗтерсен Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухнӑ, студентсен канашӗпе строй отрядне ертсе пынӑ. Унтан Етӗрнери комсомол уйрӑмӗнче, каярахпа Хыпар хаҫатра тӑрӑшнӑ. Пур ӗҫре те яваплӑхӗпе палӑрнӑ. Питӗ ҫивӗч статьясем ҫыратчӗ. Хӑш-пӗр чухне хӑрамалла темелле ӗнтӗ пулса тухатчӗҫ лару-тӑрусем. Анчах та яланах пӗрле калаҫса, чунсене лӑплантарса пӗр-пӗринпе малашне мӗнле пурӑнмалли пирки, мӗн ҫырмалли пирки тата ҫивӗчрех ыйтусене хускатса вӑл пуҫарнипе Етӗрнере ун чухне вот ҫамрӑксемпе ӗҫлессипе вечерний горком тетчӗҫ, ҫавна йӗркелесе ятӑмӑр. 1990 тӑхӑрвун-тӑваттӑмӗш ҫулсенче вӑл Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗ, унтан тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш ҫулччен Патшалӑх Канашӗн культурӑпа вӗрентӳ тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен комитечӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле халӑх ыйтӑвӗсене ҫӗклесе тӑван йӑла-йӗрке пуянлӑхӗпе чӗлхене упраса хӑварас ӗҫре тивӗҫлӗ саккунсем йышӑннӑ. Унтан вунултӑ ҫула яхӑн конгреса ертсе пынӑ. Геннадий Николаевича тӗрлӗ енпе аса илме пулать. Питӗ пултаруллӑ ҫынччӗ. Эпӗ Саратов хулинче пурӑннӑ чухне килсе ҫӳретнӗччӗ, Чӑваш наци конгресне кӗрсе ҫӳренӗ. Халӗ те ҫавах. Чӑваш наци конгресӗ вӑл тӗрлӗ регионти чӑвашсен пуянлӑхӗ. Урӑхла каласан, халӑх пуянлӑхӗ. Чӑваш наци конгресӗ халӑха пӗрлештерсе тӑрать. Сире, ял халӑхне, тайма пуҫ ҫавӑн пек пӗрле пулма пултарнишӗн, пӗр-пӗрне хисеп тунишӗн, пӗр-пӗрне упрама пултарнишӗн, пӗр-пӗринпе мухтанма пултарнишӗн. Шанатӑп, малалла та эпир ялан пӗрле пулса, вӑйлӑ пулса эпир халӑхпа пӗрле пулӑпӑр. Мухтавлӑ ентешӗн ырӑ ятне халӑх нихӑҫан та манас ҫук. Ҫак хисеп палли вара сумлӑ ҫыннӑн вилӗмсӗр ӗҫне иртен-ҫӳрене аса илтерсех тӑрӗ. Уйрӑмах вӑл ҫитӗнекен ӑрушӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Герасимов.